Assalamualaikum. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Semua sehat? Sehat. Hari ini cikgu sudah mengajarkan kamu satu aktiviti yaitu pop and ice cream, di mana kita akan mengaplikasikan bibit informasi yang bertujuan untuk menguasai jenis-jenis saya. Cikgu akan hendarkan kamu kita punya es krim. Jadi, alhamdulillah. Oke. Jadi semua sudah dapatkan? Oke. Sekarang mari kita uji kefahaman. Kita akan gunakan kaidah total physical response. Cikgu akan sebut ayat dengan intonasi yang tertentu. Kamu terus pop pen dan terus angkat tangan, oke? Oke. Tinggal betul-betul lah. Oke. Murid-murid berikan satu cempaka, sedang tekun belajar tata bahasa. 1, 2, 3. Oh, oke. Syabas, bersatu, jawaban betul. Yang lain, yang betul, cuma bersatu di panas lah sebagai ini. Ya, lanjut. Apa lagi? Ya, betul. Oke. Yang kedua pula, cikgu juga akan baca dengan emosi dan intonasi yang tertentu juga. Oke. Wah, cantiknya lukisan landscape yang kamu lukis ini. Oke, siap. 1, 2, 3. Oke, akan kamu semua. Oke, di sini cikgu melihat di antara kamu 4 hanya 3 saja yang betul, kecuali kamu. Oke, hanya Irfan saja yang mengangkat ayat tanya. Yang lain semua betul yang mengangkat ayat seru. Oke, Irfan, cikgu mau kamu dengar dengan betul berdasarkan intonasi cikgu dan intonasi cikgu. Oke, boleh. Oke. Wah, cantiknya lukisan ini. Jadi, adakah cikgu sedang bertanyakan soalnya? Cikgu dengan puji dan rasa kagum. Untuk cikgu melahirkan perasaan kagum. Walaupun di bagian atas skop SMK kamu itu ada tertulis kata tugas atau kata seru apa sebagai tujuan. Yang boleh 3, jawab soal ini. So, ada kata seruah ya kan? Betul berarti. Ini murid 2, kalau ada kata seru dan intonasinya penuh emosi, bisa es krim mana yang sepatutnya diangkat? Sebetulnya saya angkat ayat seru. Sebab saya terpilih sudah tadi, saya tak perasan kata seru di hadapan buah tadi. Oke, tidak mengapa. Kita kan sedang belajar. Kebetulan kelebihan inovasi kita bentuknya yang visual memudahkan cikgu memesan keseluruhan konsep kamu dengan cepat dan kita boleh buat bimbingan terus. Tepuk tangan untuk murid 2. Oke, sekarang kita akan masuk langkah yang ketiga. Sekarang cikgu akan menggunakan langkah yang ketiga. Langkah yang ketiga ini, cikgu akan berikan kamu untuk es krim ini. Oke, sekarang cikgu akan melakukan langkah yang ketiga. Sekarang cikgu akan bawa kotak ini satu persatu ke meja kamu dan kamu akan pilih satu batang es krim yang dituliskan jenis-jenis ayat lah. Oke, kita mulai dengan murid yang keempat. Oke. Sekarang begitu cikgu, ayat apa yang kamu dapat? Saya dapat ayat kita juga. Oke. Saya Neza juga. Oke. Sudah dapat ayat. Oke. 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 Sekarang cikgu hanya akan memberikan satu soal saja
Swiss kipas itu sebelum keluar dari kelas atau Jepang. Betul sih? Betul. Struktur ayat perintah yang sangat dramatis dan intonasinya jelas menuntut tindakan. Murid-murid lain, betul atau tidak Risa ayat yang dibina oleh murid yang keempat? Syabas. Seterusnya, kita akan menyampaikan pada murid lain untuk penaksiran secara awal. Alright guys, sejam masa kita pun hampir berakhir. Rumusan pelajaran kita hari ini. Setiap jenis ayat memiliki ciri sintaksis, kata tegas, dan intonasi yang berbeza yang mengikut konteks. Simpan pop ayat screen comment below di dalam kotak itu untuk subtopik pola ayat yang berbeda. Oke, semua.